Eçé video clip diyón de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 45 second, Min Aung Hlaing e age hoil de hotá. Age hoilé yó iín Rohingyalla buli ebbare fottí din hoiyé fán. Onéke hoibo kintu furan hotá, furan no. Aijjó hotá yían, ite hoódde yían, eçé ki hoódde hoibo na. Min Aung Hlaing e Rohingya hoóde hín añár decór maze nái. Ar Bangali hoóde hín ó añárar decór maze nái. Aiccé, ítara baáttu góliyóre, eçé ham goríyóre, eçé añár decór maze roiyé giyé, ítara zaibói. Añár decór maze ítarare ettíme no goijjúm añára. Kiyólla añár decór maze Rohingya nái. Añár decór maze Bangali yó nái. Añár decór maze ítara ham goittó aiccé, ham gorí tóiya. E decótta no ítara. Ó hon zomanar maze de asé, Dukun Singh goijjíl de, Bortaniya iye héçe óiye bóle, Sete Konfa, Saitgaiya hoiyóre lekkíl, Pakistan amolor maze, Pakistan. Pakistani, en hoiyóre leikké, Bangali hoi leikké, mane Saitgaiya hoi leikké, hóde eçé Rohingya hóde honó zagat uddá nái. Buijjó né? Honókkan mane Dukun Singh maze leikké de nái. Te nái de tolla añára ítarare, nái de uggwá koumore añár decór maze añára ettíme fíkir no goijjúm, Rohingya hóde, Rohingya hoiyóre. Rohingya nái, añár decór maze Bangali yó nái. Zane, ar 2012 maze hóde Bangali híne fosad zoriya, fosad yían óiye, hóde añárattu añárar decór maze, añárar decór hefazot goríbolla buliyóre, añárar decór military ókkol, thámo mane military hóde, military añárattu estemal gorá foribó ítarare, mane, bol diya foribó, añár dec hefazot goríbolla. Hotá buijjó né? Buijjó né? Hotá iín age hoilde hotá, ódode aijja hoiyé fán, aijjó hotá yían hoódde ite. Toi ite zodi Rohingya refugee re wafes nizar hoilé, Rohingya hoiyóre foila cúrur maze koumi nam zenan asé, yían uddá no dibo. Ítar hotá dóriya sobut. Ódode Min Aung Hlaing aijjó hókumotot, ódode kanun zin banail, 1982 or kanun, 2008 or kanun, hín ódode borkorar asé. Hínoré bodolibar honó hotá uddá nái. Te Rohingyare wafes nizaibo Bangladecólla hotá hoódde eri hoilé yó, ó kanun unor uore nizaibo duwa. Íba honnúa, yar age de asé, accíl de military hókumot íba. 1988 or maze Rohingyare, Rohingya loi hoibar gaire beimani goijjé de, e hókumot íba. 91, 3, 2, 3 or maze wafes nize Rohingyare, Rohingya hoi mani nize beimani goijjé de, e ódode Min Aung Hlaing íba, military hókumot íba. E ehón abbar nite hoódde ódode hókumot íba. Hítarar ódode kanun hín mozin nibolla hoódde. Ere ítara na Rohingya hoi dibo, no tuáñrare e decótta hoi manibo. Tuáñrare nize mottor enti din hori mani nibo, lekin héçe zaiyóre ekkán no raibo. Buijjó né? Ítarar mone ziyót hoi yót dibo, ítarar mone zendilla hondilla goribo, héçe honó Amerikar hát no táibo, honó UN or hát no táibo. Táibo honnúa? Cina. Cina íba honnúa bekkúne zano. Cinar decór maze musolman, Uigur musolmanore goijjé hondilla aijja foijjonto januar dile banai félaiye. Fuaye mare no sine, maye fuare no sine. Fuaye baf no sine, endilla gori félaiye. E Cina íba. Buijjó né? Toi hítarar andar zodi Rohingya loi za hoilé bazi ókkol, héçe honó UN or honó security no táibo, Amerikar honó hát no táibo. Min Aung Hlaing to mone zendilla hondilla goribo, yar age zendilla beimani goijjé, endilla beimani goribo. Toi tokriban, tokriban ite hoór eri, añí Rohingyare niyum. Hoçé nizaibo de foila cúrur maze? Sual uçé de, hoçé nizaibo de? Arkanot, Arkanot Mogor kobza. Aijja foijjonto ite engori hawai hamala goré hoódde, cóor honnánore kobza gori faijje? Honóki deikkó né? Hoi fariba né? Mog bagittú cóor honnán hári loi faijje? Añára honó military support gorí dino, Mog bagiré support gorí dino. Hókkan hoóidde. Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Mog bagi Rohingyar ek nombor ducmon. Toi military ye Mog bagiré dumorar hoór. Hawai hamala gorédde ebbar dine hobbar. Ebbar 500 pon wala bom maredde. Ín hoçé? Toi cóor honnán kobza gorí faijje aijja foijjonto Mog bagittú sai hoó sai. Tóile añára eçé Rohingya refugee re nite hoódde hoçé nibo de eçé? Naypyidaw nibo de né? Naypyidaw nize rakíbo de né? Naypyidaw nile de eçé to ziyól hána bañdibo de na. Eçé nite dibo na, public e nite dibo na, public e no guzoribo Rohingyare nile. Toi ín hodin hotár battara. Ibá kil honna hobar no zak. Edda hoto Sina de Rasia, Bormar hátot loi Bangladec foijjonto goile goi né. Yián dase Amerikaye dekír Amerikar matá mutar. Kiyólla Amerikar plan óiye de Sinar geçi sibi don. Tóile ar edda hoto Sinaye hín dekíyore Yukreinor mosala dure teri, Iranor mosala dure teri, Amerika fút gorí goile goi. Dekó na, acanok goile goi diya, delegation di félai diba ya. Toi fúañti fúañti dase, Kulatamaka dhokku asé, saya maha menjir dase, zenno boro asé, boro asé, zimmadar asé, Mister Grandi, íba goile goi. Fura duniyar refugee r zimmadar íba. Age honodin no zaga laiccé. Gole rumaite rumaite ar ki hoór? Rohingya refugee ókkol ki zorurot óiye híin añí fura gorí dim. Ar Rohingya refugee re dase wafes nizabar mutallek ziyán ekka ama kence táa foribó, yíano táa foribó, iín bekkún añí gorí dim. Ar Rohingya refugee r masala yían, oinno oinno refugee re zendilla saájjo modot goríye, Rohingya refugee re endilla añáttu saájjo gorí zaa foribó, yían añár zimmadari. Añí refugee ókkolor zimmadari de tolla. Inde age no hoó, ekella hoór. Hotá buijjó né? Toi Amerikat zobordos ham gorí zar. Toi Amerikar andare, UN or andare Rohingya zeddúr hók faibo, añí dekí de, Moloi sáb mone hoiyé man, añí age hoilam hotá yían. Min Aung Hlaing or andare, Sinar andare Rohingya repatriation goráile héddur hók no faibo. Kiyólla Min Aung Hlaing e ki goijjé yar age, ya ki gorér, kanun honnúa dehár, íte ki hoil, aijja foijjonto hotá yían no gorí te, añár decót Rohingya nái. Añí Rohingya hoiyóre honodin accept no goijjum. Ete MFP no goijjum. Hotá fúnon né? Iín Rohingya lla bóli fottí din olla noiya yían. Furan óile hotá iín Rohingyattu noiya buzá foribó. Aijjó kanun iín, aijjó hókumot ibá, military hókumot, buijjó né? Tarttún aró behétor, Amerika UN ore loi, Amerikar moksod hásil goríbolla óile ók, Rohingyar masala hál goríbolla óile ók, Amerikar moksod, Amerikattu hásil goitté yó Rohingyar masala yían hál gorá foribó. Ar noóile Amerika eçe gólibar honó rasta nái. Añí de yar agor message me hoiyí. Amerikattu ekkán rasta asé de. Rohingyare UN or dase Security Council ottu security der buli hoiyóre Rohingyare dase repatriation gorá faille Amerika kamiyab. UN or torfóttu zin security dibo híba óiye de Amerika. Amerika sát diyan gólibolla. Tóile Rohingya e crisis yíanor uore, mamala yíanor uore, Amerika kamiyab óibo de yían Amerika yó zane, añárattu yíanor uore ekkán ekkán biccác lager. Tar bála Amerika ziyán gorí zaibo, zeddúr gorí zaibo, yían Rohingyalla ekkán dase ama kence loi óibo, ekkán dase mozbut óibo. Hotá buzón né? Ar háre dibo, yían to nozor mai dehór. Military loiyóre, Amerikar loi honó dur taaluk nái. Ar military ziín hoór, Rohingyar loi ze hoçé rakíbo, hoçé Mog Bagir kobza. Tóile Amerika ye Rohingyare repatriation gorédde óile, háre dibo mon lage, añáttu lage de Mog Bagire. Te Mog Bagi de Rohingya ducmon, ducmon óileyo, Rohingyare zodi hók dedde óile, hók no di no faribo, Mog Bagi honó dino Rohingyare Rohingya no mani no faribo. Hámaká Amerika tiyar dóile, UN tiyar dóile, Mogor moksod hásil goríbolla óile, óde óde Rohingyar masala yían, Rohingya mani di za foribo. Amerika, Amerikar moksod hásil goríbolla gorédde óileyo, óde óde Rohingyar masala yían hál gorá foribo. Dini dhakottu, sairi dhakottu Rohingya mani hók faibo de yíanor Allah Allah asé. Lekin military hókumotor andare no. Buzón né? Toi hotá hoitó saidde mor bái ain. Añáralla Rohingyalla buliyóre Mogó dustó no, military, Borma military hókumoto dustó no. Baade yó, mazottu uggúa aiyóre de asé, zodi habos manar sáñte gobái sakkiye zodi Rohingyare, Rohingya hoi mani, manaiyóre loi zaiba far dórile, yían Rohingyalla buli beci dhoóñr Allar niyamot óibo. Añí dekí de rasta yían óiye de fán lagen, Allar rahámot óiye de fán lagen. Dua goró mor bái, incállah, biizni Allah háir gorouk. Oinno oinno koumor dhoilla Rohingya koumore yó Arkanor zobinor maze uggúa azadi zindigi, uggúa azadi koum hoiyóre Allah de asé zindigi bosobas gorábok. Tanduwe hoóde Sanda maze, Sanda maze, Tanduwe mane Sanda cóoror hotá hoóde. Mane military hókumot bóle eçe bum maijjé, bum maijjé de eçe uggúa gura fua loi uddúa, ítara mane family, ibá gura fua, ma óite, baf ma óite, sairjon mori giyói. Gura fua ibá loi uddúa, hotá buzón né? Sanda maze, Tanduwe hoóde Sandare. Nizottú tarík de August 2 tarík, 2021, aijja eriye. Arkanor Tanduwe hoóde yíanor maze, zalem military hókumote asé, jet plane loi ere bombari goijjé de ere, 1 bosóijja uggúa fua, gura fua loiyóre, ítar baf ma foijjonto bekkúne kule kale sairjon mori giyé goi, aró de asé duk faiyé de asé, en hoiyóre Mog Bagi e farittú hóbor nelaiye, aijja Augustor, gotá hailla Augustor 1 taríkor din engot. Dóna nice to lamba likké, hon farat maijjé, hoçé maijjé, bekkún lekké, añí dui lamba no zair, tara zainte mone hoó, mone bis fori zainle onora foriso. Te iín de asé, Sanda maze, Tanduwe maze. Sandar hóbor yar age uçí no óiye, tokriban, iín de asé yar bútore maijjé diye. Toi, maille yó, Aikkafa marer, Aikkafa hóbor uçí aiccí, Aikkafa maze endilla mosjid asé, aijja hóbor uçí aiccí. Endilla Budirangot maijjé, Maunba marer. Hálke marer de óiyeri, cóor 14 wán kobza goijjé de Moge, éttu ekkán cóor de aijjó militari hókumot hári loi no fare. Aró Mogor hóbor uçí de, aikká fore ítara saidottu kuthai félaiye engor. Onora yó hóbor fúnor falla. Aikká fore Mog bagi ókkole saidottu kuthai félaiye, militari hókumot de asé, sur gori sur gori ítara but loiyóre dar goi engor. Toi undi militari hókumot hoódde añí háwiya hámela gori hoódde toba borot gori félaiye. Toi hotá honár loi befar. Zodi militari hókumote diyan ekkán cóor zodi ba Mogottu hári loi faitto, tóile buzí zan de militari hókumot kamiyab óibo hoitam. Buzón niya? Toi iín eçé nize baze honó hóbor loi no farir, honó riportar zai no farir, oinno oinno midiya yó. Militari ziyán hoór, yían fúnon, Mog bagi ziyán hoór, yían fúnon. Ei zar hóbor, hé, zar midiya, ítar ke tani ore hoór ba. Aijjó to mai sóiyi honó nai, aijjó uçí no óiye. Ze Mog bagi ókkol morer din, Mog bagi barbar hoódde, íte hoódde añár pablik mari feledde. Kiyólla duniyar muntu Min Aung Hlaing hosúri thoraibolla sar. Hakikotor maze Mog bagi pablik nai, bekkún Mog bagi, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, bekkún Mog bagi. Hotá buzón niya? Toi iín honnán buzitam. Añáttu de militari hókumotor ziín gorér iín de ekkáno kamiyab ódde dehá no zar. Ódde ódde Mog bagi kamiyab dehá zar, hotá buzón niya? Baki Allah khair gorouk, incállah. De goronor bútore asé de Rohingya ókkol, ítara dangor gula dille óibo. Bailla mesala me óde dangor gula. Hé, bola zuri dóri ore de asé, ítarare Mog bagit golar, militari andar buzí de héçe, militari bola zuri goli ore militari golar. Buzón niya? Ar baade, militari de asé, unti giya Malaysia ttu unti zin nibo hoór. Híin loi zaiyóre héçe de militari golaibo de. Hé, sai sai nojuwan ókkolore eddin dóri no dibo. Hín bekkún bola zuri militari maze golaibo de. No goli no faribo, tara no goli bole golai faribo. Buzón, moksod íba loi ere manúic baátu nibálla hoódde militari hókumot, buzón? Ín bekkúne buzór, bekkúne zanor. Militari hókumot óiye de kelling aiccé, Mog yáttu. Mog yáttu kelling aiccé. Modorasar maze fonná foraibo hoiyóre de asé, Moge fonná foraibo hoilé moulovi ókkolore mataiye buzí no maze. Héçe giyé mottor hoódde tuáñrattú hoódde mace 30 zon dóro de fuain diya foribo. Hotá bodoli giyé. Tui bekkún Rohingyar ducmon. Mogo Rohingyar ducmon, militari hókumot Rohingyar ducmon. Hotá buzón né? Ei mumikká Allah khair gorouk. Decór bútore asé de komse kom ítarar óile Allah hefazot gore fán. Kintu asé dangor gula dile íba zikká mela mare, zikká bari mare, íkka zaga gore. Militari hókumot óile militari hókumot zulum gorer. Mog bagir andar óiye de Mog bagi ókkole zulum gorer. Baáttu aró zulum hádde morodde ín óiye de Rohingya. Buzón né? Tala hoide ítarar Allah zudur faro dua goro, mor ín Allah hefazot gore fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.